Abo nwng nogo sawi ni bwkra songno sawi da baire phai? Sawi akono ni phai do, mane ang ani bwkra bai salai akono phai do, bwrwi khe salai akono ang bo phai sani swkang bo mane call khlaijak. Iko kwcharo phone nosto wng thangkha khe ba tabuk borok mane call khe maya khe ba. Hwnkhe mane call khaya khe 2 mas kaya khuna bole? Kaya kho. Hwnkhe borok tang tatal kok sana nong sala nong no no sai rok phada phalka naki bwthar da khibka sala norok tabo? Phalya bo. Bo bwtharka? Bwtharya. Hwnkhe norok kwnwi tongna bole tabo? Kaham kwrwng. Kaham kwrwng do tong. Kharai da pha? Kharya jano. Norok kwnwi no bihik bwsai hamjagwi phaikha bole? Norok nogo koi bosor tongkha? 2.5 bosor jora. Hwnkhe borok tangwi thokai kok. Jotono lamsiko Kokborok Elapdari channel o. Laithani salo chwng e chwla bai bwrwini kaisa news o nukha. Bwrwini mung Alma Koloi, kami Gondosara, chwlani mung Dishankar Debbarma, kami Khowai. Tabuk tamo kha hwnba Alma Koloi bai Dishankar borok agini simno hamjagwi chajaknai nogo thangla sugwi tongwi tongmani. Hinkhe tabuk kaijakna bagwi yago rang puisa kwrwi ba khoroknwi kha baksa bujilaino phataro hasteo samung khaina bagwi thanglaikha, rang ajiwi rang kwbang wngkha hinkhe kaijaknani. Chwla bai bwrwi ama hai uansugwi phataro hasteo samung khaina thanglaikha. Jephuru phataro haste thang sogwi o a sal jorani simi khe Alma Koloi je bwrwi bini nokni ama babu takhuk bukhuk bai amswk contact khaimale kok saimaya wngwi tongkha. Tangwi hinkhai Alma Koloi songni phone nosto, phone hamya wngwi tongmani dartwi nokni borok bai kaham khe contact khaimaya wngwi tongkha. A bagwi bwrwi Alma Koloini buma bupha takhuk bukhuk song tabuk news channel o kaisa rimani nukjakha, bini hamjakma chwla Dishankar Debbarma borokni bwsajwk Alma Koloino twlangwi phatar hasteo bwtharwi de khibika, train de dagri bwtharka, biyango rihorka, phalwi de rohorka, chwng saimanliya, chwngno phone bo khaliya, contact bo khaliya. Amo haikhe Alma Koloini buma bupha takhuk bukhuk song kaisa news channel o sawi rihorlaikha. Jephuru news channel o video upload wngo, aboni yagulono bwrwi Alma Koloi bai chwla Dishankar Debbarma a video nugwi belaino uanajakha. Chwng khoroknwi kharwibo phaiya, huijagwibo phaiya, chwng nogo joto bai okra borok kok sawi se nokni ongkhorwi phatar haste phaio. Hinkhe tabuk chwngno tangwi kharwi phaio, khogwi twlango, ama haikhe majra berwi tongna nang Alma Koloini buma bupha. Ama haikhe je chwla bai bwrwini bwkha bisingo uansugwi kwbangma kaham tei hamya uansukjak tongkha. Mane tangwi hinkhe borok to kha baksa bujilai hamjagwi se nokni borokno kok sawi phatar hasteo thango eba phaimani rang ajina hwnwi. Phiyaba tabuk hinkhe je bwrwi Alma Koloini buma song sawi tongkha, borokni bwsajwkno khogwi twlango phatar hasteo, borokni sajwk thwida tongkha, phalwida kabukha, biyang thangkha chwng saimanliya. Ama haikhe chwlano kisa dos berma haikhe sai tongkha ta. Aboni dartino tabuk je chwla bai bwrwino camera bwskang nukjagwi joto kubuino sawi khwnarkha, chwng khoroknwi hamjagwi tongmani phatar haste phaimani bo logi baksano tongwi tongo. Chwng kebono phalya, tabuk bo haino logi baksano tongwi tongkho hwnwi video ni bwkhak tei bo kaham hamya kok saka tei je bwrwi Alma Koloini nukhungni borokno bo haino o video naitong haikhe kok kwcharwi sahokha. So nai nai dekhe norok bo i Alma Koloi tei bini chwla Dishankar Debbarma tamo kok saka, borokni khuktwi kaham khe naidi. Abo nwng nogo sawi ni bwkra songno sawi da baire phai? Sawi akono ni phai do, mane ang ani bwkra bai kok salai akono phai do, bwrwi khe salai akono ang bo phai sani swkang bo mane call khlaijak. Babu chwng baire o thanai, mane family ni bising twi onek rang puisa ni phano kwrwi diba? Mohai mohai phano mane iko ta. Hingkai ang borok bai kaham kok sai akono phaijak no. Hingke borok bo sao aphuru thang phano kaham khe bobisot ni bagwi uansukdi. Hinwi borok bo ano kaham khe sao. Hingke tabuk ano kok khna di nwng, nini bwkrajwk songkha je tabuk news o ri tongkha, ani bwsajwk bai bo tongmani 1 bosor wngkha, ani nogo 1 bosor tongkha, ani bwsajwkno phalwi de chakha, bwthar de khibkha, saimaya hinwi borok news o rikha jorani news o, nwng tamo sana muchung, nini tamo wngwi bongno call bo khaimaliya pho, borok call khaibo nini aro 2 mas rombwi nini aro call habliya pho, nwng tamo sana muchung? Do mane kwcharo do chini phone mane nosto wngwi thangkha. Wngwi thangmani chwng phaimani 2 mas kha. Chwng July o phaimani na. Hwnkhe July o phaimani tabuk, tabuk oko na August mas na. August wngkha babu. Hwnkhe tabuk August chwng chini phone mane kwmaya do, mane nosto wngjak. Nosto wngmani thanai mas ni 10 tarikh o nosto wngmani hwnkhe chwng phone swnamai bo rang chwng phaimani bo kwtal bo chini je field officer sir se chwngno rang rok. Ga pore ani kok khna di tabuk. Norok oro phaima pore nini bwkrajwk songno nini nogo call da khaikha? Khlaijak, kwchar kwchar o khlaijak no call khlai kok samani no hwnkhe. Ta last o hwnkhe phone nosto wngwi chwng kok sai. Kok sai rok koi mas ka khna? Bisi kaya ko 10-12 din khna na. Hingke borok khe tangwi oro 2 mas dori ya oi. Chwng call khaimani receive khaya ba switch off twma twmi borok call khaimani sana nang khna. Iko kwcharo phone nosto wng thangkha khe ba tabuk borok mane call khe maya khe ba. Hingke mane call khaya khe 2 mas kaya khuna bole? Kaya kho. Hingke borok tang tatal kok sana nong sala nong no sai rok phada phalka naki bwthar da khibka sala norok tabo? Phalya bo. Bo bwtharka? Bwtharya. Hingke norok kwnwi tongna bole tabo? Kaham kwrwng. Kaham kwrwng da tong. Kharai da pha? Kharya, jano. Norok kwnwi no bihik bwsai hamjagwi phaikha no bole? Norok nogo koi bosor tongkha? 2.5 bosor jora. Hingke borok tangwi thokai kok da saka, norok da thokai kok saka, norok nokni bihik bwsai ni kwnwi no. Hingke atwi da khaina nang ba cherai rok no. Do mane do ang ta kaisa kok do. Chwng kaham kwrwng no tongo, kunu wngya, phone nosto wngma bai chwng phone khai maliya, contact na maliya, aswk no bas kok. Tei kunu kok. Nini phone nosto wngkha, nwng call khai maliya, borok call khai bo maliya, he? Norok kaham kwrwng tongkha na bwle tabo? Nong no news o nugwi ang nini mama tini rutugwi man phaikha bujikha? Rutugwi phaiwi nong no lama o malaiwi nong room o ang phai sok phaikha, apore nong no o kok swngkha, apore mo video ma swnamkha. Hingke norok kharwi bo phaiya, buma buphano sai phaio, norok bo bosor bosor tongwi phaikha, hamjaklai tongkha, bar nogo thanglai tongkha. Nini ma babu je samani kok khna de mayo. Norokni bwkrajwkni nok bo siniya, kunu bo siniya sama abo kubui da? Kubui wngya abo dui tin bar se thangjak. Dui tin bar se thangjak? Thangwi phai si. Dui tin bar thangjak. Hingke bo tang abo hai kok sana nang lukurok no jotono khna di. Boni buma mo bwrwini buma hingka khe ani bahamjwk kwlaio mo bwrwi hingka khe bini ma babu song chwlani nogo mo Disangkor hingka mo? Disangkorni nogo dui tin bar thangjak, bongno nukjak, sinijak, hai phano borok thokai kok sao, khari phaio tongo, phaio hinwi, borok kintu khari phaiya, borok hamjaklai tongo, 2 bosor tongkha, borok nogo no tonglaio, live relation choli tongo, news rinai bo kisa kaham khe ridi swkang bariya no ang sao, joto permission nai ridi, chwrai khoroksa borok bini life no kisa uansukgwi ridi, hamya chaya bo ta uansukdi, borokno chwng tini naitukma naitukma oro malai phaikha, boni room o ang phaikha, borokno kok swngkha, borok khari bi phaiya, kunu khai bo phaiya, nogo sai no phaio, borok ni phone nosto wngwi bo nogo call khai maliya, apor bini ma song hamya kok sawi borokno mohai khe news o rikha, jorani news o, jorani news norokno bo kisa nakar sano, norok bo kisa bujiwi nai khwnawi nai kokno sadi, apore tai norok bo bujiwi nai mo news no rijabadi, borok bo kunu khogwi bo phaiya, joto kubui srai srai kok sao, bini ma babu songo kok je samani talati borok kok sai tongo. Khanari mano, mo chwla bai bwrwi borok bihik bwsai ba borok relationship o tongo, borokno phano swngwi nai mano, nang khe contact khai di. O jaga o no Hyderabad no tongo borok, Indiranagar bosti kwlaio, Hyderabad ni Telangana state, location hwnkha khe ani thani tongo, je nangnai nahai mano, borokno interview nahai mano, hambai jotono no.